Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went. Ad t-id-ɛiwdeɣ. Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini anda wen-d-qeddmeɣ kan akka s lɛejlan u s lemɣawla la revue de presse n wass-akini n 3 novembre 2019. Srid ara wen-id-xedmeɣ deg unnar umenzu n novembre, akka d-tettwalim, nerza-d ar dakini ar unnar umenzu n novembre akken ad neḥḍer timlilit n tɣamsa i ufiɣ i ɣ-id-ɣran, mazal ur d-wwiḍen ara les joueurs, mazal ur bdan ara les entraînements. Donc tura kan i d-newweḍ, bdan ttawḍen-d ineɣmasen, gar-asen nekkni akken akka d-tettwalim dakini. Tura ad awen-id-sɛeddiɣ kan d acu i d-uran iǧurnanen ass-akini, ladɣa Le Buteur akked Compétition. Le Buteur d acu i d-yenna? Le Buteur yenna-yak: Mellal défend Ben Chaira, il a été affecté par les insultes, akka tettwalim dakini. Donc Crif Mellal idafeɛ Ben Crifa, mačči Ben Chaira, u yenna-d belli Ben Crifa iɣaḍ-it lḥal ɣef wayen i d-heddren fell-as, ladɣa di les réseaux sociaux. U diɣenni Zeɣdani Belaili retrouve les 18, Salhi non convoqué. Salhi ur yetteddu ara ɣer Sidi Belɛebbas. Ma d Uqasi yenna-d: il faut atteindre le haut du tableau avant la trêve. Voilà, Uqasi yedécidi di tama-s. Donc akka d-yekteb dakini que JSK critiqué pour son rendement. Mellal défend neɣ Ben Crifa i tama-s yenna-d: notre souci, gagner à Sidi Belɛebbas pour faire plaisir à nos supporters. Voilà, donc ass-agi wen-id-qeddmeɣ kan s lɛejlan la une, ayen nniḍen, mbeɛd ad nuɣal ɣur-s balak tameddit di tedwilt-nneɣ, di tedwilt micro ouvert i d-yettilin tameddit n wass. Ma di tṣebḥit akin ad d-nqeddem diɣenni Compétition, d acu i d-yewwi ass-akini Compétition, yewwi-d belli Mellal répond aux supporters: on gagnera un titre cette année. Celui qui veut ma place n'a qu'à me rembourser. Win yebɣan ad yeṭṭef amkan-iw, ad yi-d-iremboursi ayen xellṣeɣ, d waki yebɣa ad t-id-yini Crif Mellal, axaṭer d netta i ibedden l'équipe acḥal ayagi tura, 18 n ccehr ayagi i d-yewweḍ, yettṣerrif ula di lǧib-is, ɛla kulli ḥal, tessekcam-d la JSK, mais yettṣerrif surtout di lǧib-is bac ad isellek tilufa. Ma d Velud di tama-s yettqellib un axial, un ailier, un milieu offensif, ɛla ḥsab Compétition, akka t-id-yekteb dakini. Voilà, wikini yuḥwaǧ-iten di ccetwa-yakini i d-yenna Compétition. Ma d dakini yekteb-d Salḥi, Rayaḥ, Lɛurfi, Ayt Ɛebdeslam, écartés, écarté-ten, donc ur ttikin ara di le déplacement ar Sidi Ɛebbas. Zeɣdani Belaili, surfet-iyi, ad rzun ɣer Sidi Belɛebbas. Bounouar, pas de sentiment à Belɛebbas, parce que akken teẓram Bounouar yerza-d di Belɛebbas, donc yebɣa ad d-yini belli ad idafeɛ ɣef la JSK. D wikini ihi i d les gros titres i d-wwin ass-akini Compétition akked Le Buteur, akka tettwalim dagi. Ubeḥri, yella waḍu, yella waḍu aṭas ass-akini, u yezmer lḥal ad d-yeɣli ugeffur, aql-aɣ nettqeddim-d srid akini s unnas kan s lɛejlan akkagi, aql-aɣ deg unnar umenzu n novembre, akka tettwalim. Mazal ur d-wwiḍen ara, nettraǧu ad d-awḍen lewhi, voilà, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, Salim Maziɣ, Étoile, Mass Silva, akked wiyaḍ nniḍen. Tanemmirt-nwen imi d-terzam ar srid akini, anda i d-tettwalim annar umenzu n novembre akka dakini. Voilà, mazal ur d-wwiḍen ara, voilà, les tribunes, ad wen-d-ssekneɣ kan akka ciṭuḥ n unnar umenzu n novembre n wass-akini. Akka tettwalim, atan amkan-nni i sxeṣren la dernière fois, atan réparent, yerrépari umkan-nni. D acu kan, d acu i d lɛali, kksen, amek i s-qqaren, sselk-nni, yella niqal sselk dakini. Voilà, D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, akkagi srid deg unnar umenzu n novembre. Mazal sin les matchs, snat temliliyin i d-mazal ad tent-telɛeb la JSK à huis clos dakini, yiwet ad d-tili contre la JS Saoura, ma d tayeḍ ad d-tili contre l'MCO normalement. Voilà, donc mazal la JSK, ayen i d-yeḍran fell-as, ladɣa deg umkan-ina, sihina i d-kecmen la dernière fois deg winnat. Asmi d-yella l'envahissement de terrain, deg umkan-ina, atan réparent, kullec yeqqel iqeɛɛed, il y a pas de problème. Donc c'est ça l'essentiel. Ncallah ur d-ttuɣalent ara. Ncallah ur d-ttuɣalent ara tegnatin n diri akka am tidak-nni. Nettmenni les supporters n la JSK ad xedmen, ad ttḥadaren ɣef l'équipe-nsen, ladɣa deg wayagi-nni, les fumigènes, ttawin-d les huis clos, les huis clos d lexṣara i la JSK. Aṭas n wedrim i texṣer, iwami ma tḥemmleḍ la JSK, iwami ara txeddmeḍ ayakini, ad tesxeṣreḍ la JSK, ad tessewteḍ ɣer lǧib, iwami, d acu i trebḥeḍ ma yella txedmeḍ une violence i stade, neɣ tḍeggreḍ un fumigène, neɣ tessekreḍ gar yimferǧen, ad agaden, ur d-ttruḥun ara, llan wid ur ttsupportin ara ad walin la violence i stade, ur d-ttruḥun ara. Ɣef wayakini niqal kullec ters-d talwit di lestad-akini, niqal kullec ileḥḥu akken iwata. Taggara, i taggara akka teẓram, mi bdant akka kra les violences dakini, donc bdan neqsen yimferǧen i d-irezzun ar dakini ɣer unnar umenzu n novembre. Donc neḍmeɛ ad d-uɣalen. Neḍmeɛ ad d-uɣalen akka ar dakini, akka tettwalim lestad d lɛali-t, nnan-ak imahat ad beddlen ayen at le tartan akini, xas le tartan, il est bien fait, ɛla kulli ḥal. Un tartan magnifique. Sɛan d aberkan. Lebɣi, ça va prendre dernier du temps. Balak sya le 29 novembre, ilaq ma ɛawdent. De toute façon, c'est des huis clos ara yilin ussan-akini. La JSK balak ad tleḥḥu ar Iɛeẓẓugen, neɣ ad truḥ ar wanda ara tettunṭrini, ar Tirsatin. Balak ad truḥ ar Tirsatin, ar tama Iɛeẓẓugen, neɣ i les stades environnants, bac ad ttuqamen, bac ad xedmen les entraînements. En attendant, ad ɛiwden, ma ɛawden i le terrain-agi. Mazal s wul unṣib ur d-iban ara, parce que c'est wara ixellṣen, amek ara xellṣen, ayakini akkit ad d-ibin mbeɛd. Donc, ur neẓra, pour le moment, il n'y a rien. Pour le moment, ça s'entraîne. Atan yebda waggur n novembre, nnan-ak balak ad qqimen lxedma-agi waḥed n 10 yam kan. 10 yam, ad faken lxedma, u ɛiwed le stade. Yak waḥed n 10 yam, ad ibeddel le tartan. Est-ce que ayakini dɣa yezmer ad d-yili i 10 yam? Ur neẓra ara. D acu tewwi-d tɣamsa ɣef wayakini, nnan-ak yezmer lḥal ad ibeddel wayakini di 10 yam. Ad nwali, ad nerju, ad nẓer, nettmenni ad d-yili l'essentiel, ilaq ad d-yili uqbel le 29, 29 c'est le jour du match. Lmeɛna-s ilaq au moins avant le 15, avant le, au moins le 20, bac akken ad yumulugi sɣur la CAF, bac ad telɛeb dakini, bac ad telɛeb, amek i s-qqaren, le premier match ara d-yilin, ad d-terzu ar dakini Vita Club n le Congo n Zaire zik-nni. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n unnar umenzu n novembre. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n unnar umenzu n novembre, ad wen-iniɣ diɣen tameddit, uɣalet-d ar tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, ma tebɣam ad d-tekkim yid-s, ad d-tekkim deg-s, ma tebɣam ad d-tawim awal-nwen. Sya ar yimir ad d-yili mebla ccek awal dakini akked Hubert Velud, l'entraîneur, mebla ccek ad d-yini kra n wawal, sin wawalen akken qqaren i tɣamsa. Ad nẓer d acu ara d-yini, ad nẓer d acu ara d-yini. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.